Hapa pia niseme wazi, tumehamasishiana kuhusiana na swala la kura, kwa sababu kura ziko katika Biblia. Watu walipiga kura na wakachagua. Kwa hivyo pia katika vuguvugu hili tutahamasishana ili tuhusike kwa maswala ya uongozi. Wakati inapofika wakati wa uchaguzi, tuchague viongozi ambao wako na sifa na vigezo ambavyo vitashughulikia maswala ya wananchi, sio watu ambao wataangalia mambo yao ya kibinafsi. Kwa tutakuwa tukiombea taifa letu, kuombea rais wetu na kuombea changamoto tulizonazo na kufanya kazi pamoja ili tusiwe watu tusioonekana, kwa sababu tukiongea swala la squatter, wanaoumia hapa pwani ni Mijikenda. Sasa tumeshikana na tuko tayari hata kumwona rais na kumwelezea kiundani kwa usahihi ya kwamba sisi si kwamba tunaleta ukabila, lakini tunajiunga pamoja ili kuboresha jimbo hili la Pwani. Na tutaweza kuwa na sauti, na sauti yetu wakati huu itakuwa sauti ya umoja, na itakuwa sauti ambayo tutakuwa tukisema na tukitoa direction itaheshimika kwa Wamijikenda wote, na tutajua ya kwamba kweli sisi tuko na haki zetu. Tumeshirikiana na serikali kwa sababu tumejua serikali inaundwa na Mungu, na hii serikali ambayo ipo, ijapo sisi tulichelewa, lakini wakati huu kama Wamijikenda tumeamua kwamba tunachukua kura kwanza. Serikali ijue kwamba sisi tutachukua kura, na tunachukua kura, na ndivyo hata katika meza ya uongozi tutapatikana pale. Rais, kuna mambo mengi ambayo umeyafanya katika hili eneo letu la mkoa huu wa Pwani, hasa kwa ujumla, na kuna mengi ambayo tunajua tunaweza kwenda kuyafanya, ndiposa wameamua kwamba washirikiane, tushirikiane na tuhamasishe kutoka kwa kanisa na mpaka wale watu wote ambao tunakaa nao. Nataka kuurge young people, this is our time, tujitokeze. Na also let's vote and support our youth leaders, wale ambao wamejitokeza, because that's the only way we can change not just our constituency Matungulu, but our country for good. Tusianze kucomplain tukisema, "Oh, our leaders are not doing this, hawafanyi hivi," lakini when our young people stand up to be counted, hatuwachagui. Tunaangalia wale ambao wanatupea pesa na ni watu ambao wamekuwa wakituibia for the longest time. So this is our time to stand up and be counted. So ningetaka kuambia wanarika wote, this is our time. Hatutakuwa na wakati mwingine kama huu to make our statement heard loud and clear. Ningetaka kuurge our youth, tusitumike. Let's not be used to spread politics za goonism. Ati umelipwa na politician uende ukadisrupt mikutano za wengine, or rather hata to change the will of other people. Let's embrace dialogue, lakini sana sana youth, let's ensure that we are not being used by politicians to advance their interest. Nĩw'o, kwa kweli ve andũ mate na ivandĩ, na nĩkwatia ĩsu weaponizing ni sya state, some of the factions sya state kuensure kana andũ amwe maina benefit from voter registration, especially areas ila syĩtha sionekana ta strongholds sya the opposition. Nĩngwenda ũkũlya silikalĩ ĩensure kana kĩla mwene nthĩ nĩweethĩandĩkĩthya na ayosa kĩvandĩ ũla ũqualified. Ti ũseo na nĩ ũte na katiba kaitũ andũ amwe kwĩsaĩthya mayĩsa kwĩthĩandĩkĩthya nũndũ wa silikalĩ kũlea kwĩka their responsibility, ila nĩ kũnenga mwene nthĩ mwanya wa kwĩthĩandĩkĩthya. IEBC, IEBC inamaanisha Independent Boundaries and Electoral Commission. Hiyo ni kumaanisha that they are supposed to be independent from any influence, ikuwe ya state, ikuwe ya any politician ama any kind of influence. Hiyo ni kumaanisha kuwa they should be funded fully kuensure kuwa kama kuna by-elections ama kuna elections ama preparation, wanaweza carry out their mandate bila kuzuiwa ama kukuwa na any problem. Illumina International Schools. Ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosa wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa sitima. We mũsyai, osa wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792 79 25 53, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthenya nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthenya ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, Ovama Smart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Na ĩndĩ twĩtye ũekeo nũndũ wa mũo ũsu wa wasya, thĩna ũsu nĩwathĩnĩkĩwa. Yu nĩtwasyokethya vilinginĩ wa maũvoo. Tũsonge na mbee, wendekethyo wa kũtilany'a kaunti ya Kiambu ĩtw'ĩke kaunti ilĩ no ũendee na kũkĩlya ũneenany'a mũvyũ wa kĩũteti na ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Kĩkundi kĩmwe kya asomi na atandĩthya yu kĩenda vaseũvw'e kaunti nzaũ kwa ĩsyĩtwa Thika, na ĩla ĩkwĩthĩwa na ilio mbunge itano, ila nĩ Juja, Gatundu North, Gatundu South, Ruiru na Thika. Kaunti ĩĩ ĩkwendekethw'a ya Thika yĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na ene nthĩ milioni 1.2. Kĩlio mbunge kya Githunguri, Kiambaa, Lari, Limuru, Kikuyu, Kiambu Town na Kabete syendekethw'a syĩthĩwe nthĩnĩ wa kaunti ya Kiambu. Today we enter the second phase of the process of petitioning Senate for the splitting of Kiambu County and the creation of a separate Thika County. The first phase culminated in the presentation of the memorandum to the NADCO, the National Dialogues Committee, on the 2nd of October 2023 at Bomas of Kenya. The new proposed county will include constituencies from the former larger Thika District, being Thika Town Constituency, Juja Constituency, Ruiru Constituency, Gatundu South Constituency, and Gatundu North Constituency. When you look at why we want Thika and not just the municipality area of Thika, because the city is to elevate the municipality of Thika into a city. What we are talking about is the elevation or the splitting of Kiambu County with the entire population of more than 2.4 million to two counties that will now ease up service delivery and engagement and, of course, representation. Kiambu is one of the unique areas that we have. We have polling stations and areas that are located across on the other side of Murang'a. These people are voters in Thika, yet administratively they are located elsewhere. So this is actually to consolidate and to bring everyone who is supposed to be within a particular area to be. And these are some of the wrongs that were created when the counties were coming into. The population that we've been given by the persons who've spoken before me, of the 1.1, 1.2 million people in the proposed county, the equitable revenue that we are looking at could be to the tune of between 4 billion to 5 billion from the equitable. So cumulatively, Thika County could be managing own source revenue of about 2.9 billion, or sorry, own source revenue of about 5 billion, and from the equitable revenue allocation, another 5 billion. So we are saying it could be a county that has more than 8 billion annually. Twĩtiana na isu sya ene nthĩ ma Kĩĩmanĩ asu mekwenda kaunti ya Kiambu ĩtilanw'e vethwe na Kiambu County na Thika County. tũkwate maũvoo angĩ, vala President William Ruto nĩwakathĩa ngwatanĩo katĩ wa yalata ya Africa na nthĩ ya France, aiweta ũnyanya mũseo katĩ wa France na nthĩ ii sya Africa nĩ ũseo kwa ũnĩ wa ene nthĩ. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ President wa France Emmanuel Macron, na vala ĩngĩ Macron wamũkathĩa Ruto nũndũ wa kwarany'a ũmbano wa Africa Forward Summit, na ũla ũetete vamwe atongoi kĩvathũkany'o ma Africa na France. Ruto na Macron maneeneie kana maneenie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kyathĩnĩ kya mboka kana dinner vomanĩ ya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Vive l'Afrique! Vive le Kenya! Vive l'amitié entre l'Afrique et la France! We gather here in Nairobi not merely to celebrate the enduring ties between Africa and France, but to open a new, bold chapter of partnership founded on deeper cooperation, shared ambition, and a common determination to shape a more prosperous future for our peoples. Though we come from different nations and experiences, we remain united by a shared commitment to an Africa that is prosperous, resilient, inclusive, and sustainable. This renewed partnership is the best way to deliver new concrete solutions for dialogues, growth, prosperity, education, health. So I'm very proud to be here, and I want Mr. President, dear William, to thank you for such a perfect organization, for inviting you here with the First Lady at your table, and for gathering the whole continent and so many representatives of the different fields of this relation in order not just to celebrate, but build concrete results. As we raise our glasses this evening, let us celebrate a renewed Africa-France partnership measured not merely by dialogue, but by the transformative impact we create together for our economies, our societies, and future generations. Nzikayonĩ sya kũkitana na kwongeleka kwa maũwau ala makwatanaw'a, ngwatanĩo ya makanisa ya NCCK yĩ mwamba na mũvĩa wa ũiiti nĩmambĩĩisye walany'o wa kũvundĩsya ene nthĩ vata wa mĩĩle mĩseo nĩ kana kũkitana na maũwau kwĩsĩla malĩu. Walany'o ũũ wĩũka kavindanĩ kala syĩko sya maũwau kĩvathũkany'o iendee na kũkũsĩĩwa na wia kumĩla ĩũlũ wa ndawa ila siũtũmĩwa kana syĩthĩĩtwe syĩtũmĩwa mĩũndanĩ kũsyaĩthya malĩu. Na mũandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela na ĩlivoti. Ene syanda ungu wa mwavuli wa NCCK melesye kana maũvoo maingĩ ala maendee na kũkĩla maumanĩtwe na mĩĩle maithuthya mũno asyai kwĩsya mĩĩle ya syana syoo nĩ kenda kwĩvathana na maũwau asu ala maumanaa na mĩĩle ya malĩu. That we need to do away with the many, many of the ultra processed foods, foods that have been rid of fiber, that have been added to and to sugar and a lot of salt to preserve them. And that is exactly what we are giving our children, especially the young mothers. And then you find that as mothers, we carry sausages and juices and queen cakes and biscuits for children. However, we could do the other way around and carry for them nutritious foods. We are saying that we want to encourage you to come back and eat foods that we produce from the farms, food that you prepare in the house. Whatever food you prepare in the house is healthy. And even in the house, the nutrients of concern, salt, sugar, fat, put moderate. Ũndũ w'o vo nĩmaendeea na ũthuthya ene nthĩ maye malĩu ala mataseũvĩtw'e makambunĩnĩ, na ala mũno mũno maĩsawa ĩvindanĩ ya tene ta matũma, makwasĩ, katĩ wa ingĩ. Maelesya malĩu ta asu nĩmeũtetheesya vanene kwĩvathana na maũwau asu ala maumanaa na mĩĩle. Tusichague zile chakula ambazo ni ultra processed. Na ultra processed foods ni zile tunasema ziko high in sugars, high in fat and high in salt. So tunaomba ya kwamba waweze kuchoose chakula ambazo ni natural kama vile ngwashe, nduma na chakula ambayo hata mahindi ya kuchemsha wametoa mashambani, na waweze kulisha watoto wao, kwa sababu wakati wananunua snacks ama wanakula zile ultra processed foods, familia zao zitakuwa na ile risk ya magonjwa ambayo ni non-communicable. Tunawaomba ya kwamba pia muweze kufanya ile decision ambayo ni njema. We plead with government, KEBS, Kenya Bureau of Standards, to, before they approve any food, wanaona kwamba ni chakula ambacho kinafaa, ambacho kiko na madini ya kutosha, chakula ambacho kinaweza saidia, si vyakula ambavyo viko na chumvi mingi, mafuta mengi na sukari mingi, na vyakula ambavyo haviwezi zikasaidia miili. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana timu wa Tottenham Hotspur nĩ